Alright, untuk 8.5 is diffraction by single slit. Okay, diffraction by single slit ni konsep dia sama saja macam interference of Young's double slit. Cuma bezanya dekat situ adalah cahaya akan interfere from two sources. Kamu akan ada slit, kamu akan ada dua gap dekat sini. So akan ada source yang lalu both the gap ini dan cahaya akan interfere at one particular point. Ini adalah Young's double slit, interference of two slits. Dekat sini pula yang today subtopic 8.5 adalah diffraction, iaitu bending of light yang akan berlaku bila dia passes through a gap. Maksudnya kita punya kita akan ada laluan untuk source adalah hanya satu gap sahaja, sebab tu kita panggil dia sebagai single slit. Okay, diffraction disebabkan bila cahaya masuk ke dalam satu gap, dia akan diffract dulu. Sama juga case macam untuk Young's double slit, sebenarnya bila dia keluar daripada first source ini, dia akan diffract, dia keluar daripada lepas tu dia akan diffract dekat sini juga. Cuma diffraction by both the sources yang akan cause the interference. Okay, so mereka akan interfere. So semua titik yang mereka interfere ini yang akan leads to formation of interference due to double slit ini. Tapi dalam case ini sebab kita tak ada lagi satu slit, kita hanya ada satu sahaja slit dekat sini, since you only have one slit, so interference akan berlaku. What could happen adalah diffraction sahaja. Tetapi according to Huygens principle, each point on the wave is a source of a spherical wavelet. So apa yang jadi adalah, kamu tengok dekat figure A ni, kamu akan ada wave yang tengah datang, iaitu it could be anything lah kan, any light wave ke apa saja wave yang tengah datang. Initially it was travelling and then dia akan passes through this gap. Bila dia pass through the gap, apa yang akan jadi dekat gap ini adalah every point on the wavefront ini akan act as a new source. So dia akan jadi satu source yang baru dan setiap source ini akan produce tiny wavelets. So kita akan ada small wavelets dekat sini. So these small wavelets akan leads to new wavefront and the process continue, menyebabkan kita ada banyak wavefront dekat sini. Okay, maka kita akan ada banyak wavefront dekat sini yang akan leads to the interference juga. Tapi kita tak panggil dia interference lah sebab kita hanya ada satu gap saja, so kita panggil dia diffraction. So what is going to happen next dekat sini adalah the superposition. Okay, kita guna perkataan superposition, we did not use the words interference of these wavelets produces the diffraction pattern on the screen. So kamu akan nampak diffraction pattern on the screen. Kalau yang double slit, kita akan dapat interference pattern yang kamu dapat bright fringe, dark fringe. Okay, benda yang sama kamu akan nampak tapi due to the diffraction. So in figure B shows the wavelets going straight forwards, all travel in the same distance to the screen. So contohnya kamu ada screen dekat depan, so tempat yang kamu nak kaji dekat sini adalah titik tengah sini, at literally center here. So what is going to happen adalah semua light ray ni akan datang dan fall dekat sini. Okay, so seolah-olah whatever you get here akan fall dekat sini. So ini kita akan panggil dia sebagai central maximum of diffraction at theta is equals to 0. At theta is equals to 0. Dan central maximum untuk diffraction of single slit sangatlah luas dia punya gap compared to yang double slit. So bila kita ada interference pattern untuk yang double slit, kita akan ada central bright, kita akan ada first dark, kiri kanan dia ada dark, and then kita ada bright, kita ada dark balik. Alright. Kalau kita tengok gap dekat sini tak adalah besar, dia punya gap lebih kurang sama saja dengan gap of the other fringes. Cuma when it comes to the diffraction pattern, dalam diffraction pattern ini, tengah-tengah kamu ini kita panggil dia sebagai central bright, and then the next point yang kita nak kaji adalah contoh titik sini, kita nak kaji semua wave ni kena pergi ke situ. Semua source ini kena pergi ke situ. Dekat sini kita akan dapat dark fringe. And then dekat bawah sini pun sama, kamu akan ada dark fringe sebab dia mirror. And then you're going to get a bright fringe dekat atas. Okay. What is going to happen adalah jarak dark fringe kamu ini dan juga jarak bright fringe kamu ini very much smaller compared to your central bright ini. So untuk diffraction of single slit, dia punya central bright sangat luas. Dia punya jarak itu adalah sangat besar dan tak sama dengan fringes-fringes yang lain. Ini adalah satu benda utama yang membezakan kamu punya yang double slit dan juga yang double slit dan juga diffraction of single slit selain daripada kamu punya single slit dekat sini lah kan. Okay, the situation is different at points away from the
center. So kalaulah kamu tak nak kaji center, contoh titik yang kita nak kaji duduk dekat somewhere else above here, away from the center. Okay, somewhere else away from the center, dekat sini contoh, ini tempat yang kita nak kaji. Apa yang akan jadi adalah every point on the source ini, every point on the wavefront ini akan act as a source kan. So kalau kamu tengok kamu ada 6 source dekat sini, what is going to happen adalah source 1 dengan source 2 dekat sini. Okay, wavelet from 1 and 2 dekat sini akan ada path difference sebanyak lambda over 2. So dia akan ada perbezaan path sebanyak lambda over 2. Dua-dua ray ini akan interfere. And then kita ada 3 dengan 4. Dia pun akan ada path difference sebanyak lambda over 2. And then kita akan ada 5 dengan 6. Dia pun akan ada path difference sebanyak lambda over 2. So setiap dua wavelet dekat sini akan produce path difference sebanyak lambda over 2. Okay, your delta L is extra distance traveled by ray 2. If ray 1 and ray 2 arrives at a phase interfere destructively, the path difference becomes sebanyak lambda over 2. Okay, ini adalah bila dia interfere destructively. Maksudnya dekat dark fringe lah, so betul lah. Selepas central bright, dekat sini tengah-tengah tadi central bright, after that you're going to get a dark here. So at the dark point sini, kamu akan dapat destructive interference. If the path difference between ray 1 and 2 is lambda over 2, then the path difference between 3 and 4, 5 and 6 is also lambda over 2. Dia sentiasa beza sebanyak lambda over 2. Kenapa dia sentiasa beza sebanyak lambda over 2 adalah gap antara slit ini, the slit width dekat sini kita panggil dia A, and for you to produce dekat sini adalah, to produce every single sort dekat sini, dia adalah being divided equally between the A ini. It has been divided equally dekat sini. So kita akan dapat first 3 dekat sini, jarak dia adalah by A over 2. Second, another 3 adalah by lambda, A over 2 juga. Beza antara mereka adalah by A over 2 juga. That is why kita akan dapat perbezaan fasa dia yang sama, lambda over 2. Sebab gap antara mereka is the same. They are equally spaced dekat sini. Those pair of wavelet also interfere destructively. The superposition of the wavelet produce destructive interference. So we are going to get destructive interference dekat sini lah. The key idea is that every point on the wavefront can be paired with another point that is A over 2 away. Okay, so untuk diffraction dia kena ada superposition berlaku baru dia boleh produce destructive ataupun constructive interference. Okay, untuk itu dia kena ada every point on the wavefront akan pair with another point with a distance of A over 2. So sama macam dekat sini, bila satu ini dia pair dengan 2, kenapa dia boleh pair dengan 2 adalah sebab jarak antara mereka adalah by A over 2. Kenapa 3 ini boleh pair dengan 4 adalah sebab jarak antara mereka adalah A over 2. And then why is 5 with 6? Because jarak antara mereka adalah A over 2. Bukannya 1 dengan 3, 5 dengan 2, 4 dengan 6. Cannot. Because the gap between them has to be by A over 2 dekat situ. And then since the distance between each of these two wave yang akan construct adalah by A over 2, mereka akan dapat path difference yang sama beza, iaitu sebagai lambda over 2. Okay, so untuk diffraction of single slit, you have to make sure every point itu kena pair with another point yang half away of its distance dekat sini. Are we good up to this particular point? Faham tak apa itu diffraction of single slit? Dapat, Miss. Sama juga case dekat sini. Jarak ini adalah A, separuh daripada sini adalah by A over 2, ini by A. Ya, dapat, Miss. Ini akan jadi 1, ini akan jadi 2. Ini 3, ini 4, 5, 6. So dia akan interfere dengan 2. Dia akan interfere dengan 4 dan 5 akan interfere dengan 6. So kita akan dapat 3 source sebenarnya dekat sini. Apa yang kamu dapat adalah seolah-olah kamu ada 3 source yang akan interfere untuk produce your final interference itu, iaitu by constructive ataupun destructive dekat sini. Alright, if the path difference is by lambda over 2, the wavelet will arrive at the screen antiphase and interfere destructively. Okay, so source kita dekat sini adalah antiphase source dan dia akan interfere destructively. Okay, so your delta L here is also given as A over 2 sin theta
according to this diagram sini. Sebab A over 2 adalah jarak ini. Ini adalah theta kamu. So you have your opposite here. Opposite, adjacent, hypotenuse. So your opposite adalah delta L. Your hypotenuse adalah A over 2. So apa yang kamu ada dekat sini adalah O dengan range. So kita akan ada sin theta is equals to delta L over A over 2 dekat sini. Betul tak? Delta L opposite over hypotenuse. And then what happen here adalah dia jadikan A over 2 sin theta is equals to delta L. Dia rearrange sahaja equation yang ini, jadikan delta L sebagai subjek sama dengan A over 2 sin theta. Okay, so your path difference according to figure C tadi itu is equals to A over 2 sin theta, and kita pun tahu path difference is also equals to lambda over 2, so you're going to equate these two sebab dua-dua ini adalah path difference. Ini adalah lambda over 2, yang ini lambda over 2 adalah disebabkan oleh ray 1 dan ray 3 akan mempunyai path difference sebanyak wavelength half. Okay, ini pula datang daripada equation of trigonometry yang kita guna dekat sini. Therefore, you can equate these two. Both of these leads to the same thing, which is the path difference between two ray dekat situ. Okay, and then when you equate these two equation, kamu akan dapat lambda kamu sebanyak A sin theta. Alright, so from here, this is what causing a destructive interference. So kita boleh buat general equation dekat sini for destructive interference, iaitu A sin theta is equals to M lambda, where your M here is equals to 1, 2 and also 3. Okay, kita tak ada M sama dengan 0. Dalam kes ni kita tak ada M sama dengan 0. You do not have M sama dengan 0. Untuk diffraction of single slit destructive interference, kena hati-hati. Okay, kenapa tak ada M sama dengan 0? Okay, according to the fringes produced dekat sini, kalau kita tengok untuk Young's double slit, kamu akan ada central bright. Kamu akan ada central bright, and then kamu akan ada first dark, and then first bright, second dark. So dekat sini M sama dengan kosong, ini M sama dengan kosong balik. And then you have M sama dengan 1, M sama dengan 1. Apa yang beza dekat sini adalah untuk kamu punya diffraction of single slit, kamu punya central bright ini sangat-sangat luas. Bila ini sangat-sangat luas, ini dah take the value of M is equals to 0, and then dia dah cover space untuk dark M is equals to 0. Dia dah cover the space untuk M is equals to 0 for dark fringes. So the immediate dark fringes yang kamu nampak, dia akan take the value of 1. So ini akan jadi M sama dengan 1, and then ini akan jadi M sama dengan 1 for bright fringes, M sama dengan 2 untuk dark fringes, and so on. Okay, so untuk diffraction of single slit, kita akan ada M sama dengan kosong for destructive interference sebab dia punya central bright is very wide, sangat-sangat luas. So kalau kamu tengok dekat sini, apa yang kamu akan ada adalah central bright kamu ini intensity dia memang besar dan jarak dia besar dekat sini, and then you have your next dark here, then you have your bright, you have your dark balik dekat sini. Tempat yang ditulis M sama dengan 1, M sama dengan 2 ini adalah your dark fringes. Dark fringes. Because they interfere destructively. Dia bertemu dekat sini, tak ada apa-apa, no light has been observed. Okay, so bila ini adalah dark fringe, your dark fringe does not have M is equals to 0. Dia immediately start with M is equals to 1 dekat sini. Because your central is very wide. So kena faham reason kenapa kita tak ada M sama dengan kosong untuk destructive interference. And then what is going to happen next adalah kita dah deduce equation for single slit untuk destructive interference. Based on the same knowledge here, if you were to find the distance from the central to a particular point, contoh kita ada titik yang kita nak kaji, contoh dekat sini M sama dengan 3, kita nak cari for the third dark fringe. So jarak daripada central ini kita guna YN. Kita nak cari ini sekarang contoh. So ini kita panggil sebagai YN. Jarak daripada sini ke sini is your YN. So your YN here is going to equals to N lambda D over A.
N lambda D over A. Sama macam kita buat untuk Young's double slit di mana awak nak cari jarak daripada central ke a particular point. Okay, so kita ada N lambda D over A. N dekat sini adalah number of order. Sama je dengan M lah sebenarnya. Cuma sebab nak membezakan equation untuk double slit dan juga single slit, kita guna term N untuk single slit. Number of order, dia masih number of order and the value N can take value of 1, 2, 3 ataupun any number lah kecuali kosong untuk dark fringe. Okay, next kita juga boleh cari jarak daripada central bright to any bright fringes. Ke mana-mana bright fringes yang kamu nak cari jarak dia. You can use the same equation, Yn kamu akan sama dengan N plus half lambda D over A dekat sini. Okay, kalau kamu tengok beza juga antara equation for Young's double slit dan juga kamu punya deflection of single slit. For Young's double slit, constructive interference kamu Ym is equals to M lambda D over D. Untuk destructive dia adalah Ym is equals to M plus half lambda D over D. Tapi kalau lah diffraction of single slit, dia punya constructive interference Yn. Constructive interference adalah Yn is equals to N plus half lambda D over D. And then destructive pula Yn is equals to N lambda D over D. Okay, dia akan guna A dekat sini. A adalah gap of the slit, iaitu jarak slit ini. Width itulah kan, untuk membezakan juga dia guna term A. So tak ada masalah kalau nak guna D sekalipun, tak salah lah. Cuma kita dalam exam kita akan bagi general formula. Dalam general formula tu dia tak nak kamu confuse, sebab tu dia akan guna term Ym dan juga Yn supaya kamu tahu Ym adalah untuk yang double slit, Yn adalah untuk single slit. So A dekat sini adalah jarak ataupun gap of the slit. Gap of the slit dekat sini. Alright. Lambda D. So sama saja, cuma apa yang beza dekat sini adalah constructive dekat sini adalah M lambda. Constructive untuk single slit adalah N plus half. Okay, kenapa dia beza adalah sebab yang double slit source dia adalah in phase source. Okay, source dia adalah in phase source. Whereas untuk single slit source dia adalah anti phase source. Kenapa dia adalah anti phase source? Sebab kalau kamu tengok tadi berbalik ke sini, kamu akan ada, okay, what are you going to have dekat sini adalah satu ini dia akan bergabung dengan satu akan bergabung dengan dua dekat sini. Okay, ini kita panggil ada satu wave dekat sini, and then kita ada 3 akan gabung dengan 4, kita ada nombor 2, and then 5 akan gabung dengan 6, so kita ada 3. So we have 3 here. So when all these 3 wave ini pergi, semua ketiga-tiga ini contoh dia bergerak, satu lagi akan terbalik. So mereka akan sentiasa ada perbezaan fasa. Tak terbalik pun, contoh gini sekalipun, mereka akan sentiasa ada perbezaan in the phase. They are going to have difference in the phase. Therefore kita panggil diffraction of single slit ini sebenarnya secara teorinya dia tak mention pun lah dia adalah anti-phase. Secara teorinya dia tak mention pun dia adalah anti-phase, tapi kita buat conclusion based on the general equation yang kita dapat dekat sini, kata dia punya source adalah anti-phase source. Alright, are we good here? Yes, Miss. Yes, Miss. Yes, Miss. Yes, Miss. Okay, you don't have to worry, awak akan disuruh explain part ni, dia tak akan tanya how does diffraction of single slit akan berlaku, tak ada. Cuma dia akan nak kamu apply sahaja the equation. Okay, you should be able to apply this equation dekat sini, equation 1, equation 2, satu adalah untuk dark fringe, 2 adalah untuk bright fringe, dan juga yang seterusnya adalah dia akan suruh apply this equation. Equation yang ketiga adalah bila dia bagi angle. Boleh jadi dia bagi angle dekat sini. Kalau dia bagi theta, maka awak kena guna equation inilah, awak tak boleh guna equation yang dekat bawah sini. Okay, another thing dekat sini adalah this equation yang ada angle ni, ada theta ni pun ada dua sebenarnya. Kalaulah dia adalah A sin theta equals to M lambda, ini untuk destructive, khas untuk destructive. Kalaulah dia constructive, dia akan jadi A sin theta is equals to M plus half lambda. Ini untuk constructive.
Okay, theta dekat sini adalah, theta here is the angle between the central bright to any fringes. Kalau dia nak dark, kita akan guna yang inilah. Kalau dia nak bright, kita akan guna yang ini. Tapi daripada central bright to any fringes, iaitu yang sini. Theta yang dia bagi dekat sini. This is your theta. Kena daripada central ke a particular fringe. Alright. So you have to first understand dekat sini beza antara bright fringe, Young's double slit dan juga single slit adalah Young's double slit dia akan ada two source. Ataupun kita cakap two slit lah. Kamu ada two slits. Two slits. Kalau single slit, nama pun single slits, kamu akan ada satu slit sahaja. Ini apa yang berlaku adalah memang interference of light. Interference of light. Dekat sini sebenarnya dia interference juga, you want to produce constructive and destructive juga, tapi dia asal daripada diffraction. Okay, dia asal daripada diffraction. That diffraction is going to undergo Huygens principle and leads to the interference. Okay, and then untuk Young's double slit, kamu punya source kita panggil dia in phase lah. Ini adalah saja untuk senang menghafal, kita panggil dia in phase. Untuk single slit kita panggil dia anti-phase. So kita tahu bila ada in phase kena ada constructive, kena ada destructive. Begitu juga bila anti-phase kena ada constructive, kena ada destructive. So what is going to happen dekat sini adalah untuk constructive kamu akan ada equation dia sebanyak delta L kamu adalah M lambda, delta L dekat sini adalah sebanyak M plus half lambda, M plus half. So equation dia adalah Y is equals to M lambda D over D, Y is equals to M plus half lambda D over D dekat sini. Dan kita ada lagi satu equation iaitu delta Y which is applicable for both central dan constructive dan juga destructive. Dia adalah distance between two successful fringes, bright dengan bright ataupun dark dengan dark, lambda D over D dekat sini. Whereas untuk kawan yang ini pula, untuk kamu punya single slit pula sama juga, kamu akan ada constructive dan juga destructive dekat sini. For your constructive interference, what are you going to have adalah your Yn sama dengan N plus half. Saya start daripada path difference lah. Your path difference here, delta L kamu adalah sebanyak N plus half lambda. Untuk destructive, delta L adalah N lambda. Maka Yn is equals to N plus half lambda D over D. Sorry, kita guna term A, gap of the slit. D ini masih jarak daripada screen to the slit. And then Yn is equals to N lambda D over A dekat sini. Alright, and then kita ada satu lagi equation yang dekat sini iaitu width of the central bright, W ini. Kalau kamu tengok dekat sini kita ada central bright ini. Central bright ini daripada sini ke sini, ini adalah central bright kamu, dan central bright kamu ini is very sangat-sangat luas dekat sini. So let's say lah kalau saya nak lukis cantik-cantik, ini adalah saya punya central bright. Ini adalah first dark fringe, second dark fringe. Okay, kalau kamu tengok jarak ni tak balance, okay. Yang lain semua sama, central bright dengan dark fringe sama lebar dia. Kecuali kamu punya central bright sangat-sangat luas. So W ni kita boleh cari. Okay, W ni awak boleh cari. W ni sama dengan 2 kali Y. Okay, 2 kali Y ni apa? Y adalah jarak of your central to first minimum. Y ni, saya tulis dekat bawah sini ya. W sama dengan 2 kali Y, di mana Y is equals to N lambda D over A, di mana N is equals to 1 dekat sini. Okay, iaitu jarak daripada central ke first dark fringes ini
This is your Y1. Cari Y1. Lepas cari Y1 darab 2, awak akan dapat jarak antara the central bright. Maksudnya 2 kali jarak ini, 2 kali this distance, 2 kali this distance is your central bright sebenarnya. Okay, your width of the central bright adalah 2 kali jarak daripada central bright, literally tengah of the central bright ke the dark fringes. Okay, ini tak ada dalam nota kamu lah, kamu kena tahu sendiri sebab ini sebenarnya datang daripada pemahaman of the diagram dekat sini. Kita faham daripada sini. Sebab jarak ini adalah 2 kali your jarak central bright sebenarnya. Understand from this diagram. As you can see, saya lukis balik. Ini adalah central bright kamu. Ini central bright. Ini adalah literally tengah-tengah of the central bright di mana kita ada garisan O ni. Garisan O ni, this one. Sebab kita tahu dia adalah mirror reflection kan ke first dark. Ini Y kamu, ini Y1 untuk first dark. That particular distance is the width of your central ini. Okay, so itu saja untuk single slit diffraction. Ada apa-apa soalan? Tiada Kami habis. belum ada. Okay, ada satu je example untuk diffraction of single slit. Sebenarnya satu ke? Ya, satu saja soalan. Awak cuba buat nanti. Ini tak susah. So sekarang bertambahlah kan example 4, 5, 6, ini sepatutnya example 7. Example 7. So awak ada 4 soalan untuk awak buat. Next kita akan masuk diffraction grating. Okay, apa itu diffraction grating adalah? Is defined as a large number of equally spaced parallel slits. Sepatutnya kamu kena buat eksperimen on this one. I don't know kalau sempat ke tidak. Kalau tak saya akan tunjuklah apa diffraction grating itu kalau kita sempat masuk face to face dekat Makmal tu, nanti saya tunjuk apa itu diffraction grating dekat sini. It's an interesting thing. Sebenarnya kamu akan ada macam satu slit, mungkin budak PDT dah pernah buat lah eksperimen ni. Kamu akan ada macam slit lah dekat sini. Ini adalah satu benda, satu papan lah. Satu papan. Dalam papan ni kamu akan ada banyak garisan begini. Dalam garisan ni, setiap garisan ini kamu akan suluh cahaya. If you suluh the laser, the light is going to passes through every slit dekat sini. Bila dia passes through every slit dekat sini, setiap slit ini dia ada large number of equally spaced parallel slit dekat sini kan. So cahaya itu akan being produced as more than one. Walaupun bila awak slow laser, satu je cahaya keluar daripada laser, tapi bila dia passes through the grating, dia akan menyebabkan you are going to see more pattern. Awak akan nampak lebih banyak cahaya of the laser being formed on the screen. So bila awak slow, contoh awak slow, dia datang, dia pergi, and then dia akan limpas setiap slit dekat sini. And then dekat screen ini kamu akan nampak banyak dot. Dot ini adalah cahaya merah. Cahaya merah which come from this source, which is red also lah. Laser kamu merah juga dekat sini. Okay, so itu adalah diffraction grating. Dia akan diffract. Dia akan diffract all the light that falls on the grating. Okay, diffraction grating can be made by ruling very fine parallel lines on glass, transmission grating, or metal reflection grating by very precise machine. Okay, ini kamu tak payah tahu pun. Alright, apa yang akan jadi adalah dalam grating kamu itself tu, macam saya explain tadi, kamu akan ada lines dan juga kamu akan ada slit. Okay, lines adalah bahagian yang gelap sini, slit adalah bahagian yang cerah sini. Cahaya yang kamu suluh ini, dia akan passes through the slit. The light will passes through the slit. So kalau kamu tengok contoh, if you were to have one light, light ini akan masuk kepada, dia akan diffract pergi ke sini, sini dan sini. So dia akan masuk kepada 3 slits ini. Okay, sebab dia transparent. Okay, the spaces between the lines are the slit. The spaces between the lines are the slit. For example, if there are 4 lines, then we will have 3 slits. So awak ada 1, 2, 3, 4 lines dekat sini, maka kita ada 3 slit. Okay, selalunya bilangan lines akan lagi banyak daripada slit. Kalau ada 5 lines, maka kita akan ada 4 slit. Dia kena start with lines and with lines juga supaya the light can passes through the slit.
if there is n lines per unit length, then slit separation, iaitu jarak daripada slit ke slit, as you can see here, D here is the jarak from slit to slit, is known as 1 over n. Apa itu n? N adalah number of lines per unit length. Berapa banyak garisan yang kamu akan ada dekat sini. Dalam sini kamu akan ada banyak garisan. You can have hundreds, thousands ataupun 500, apa saja bilangan lines. Maksudnya dekat situ kamu akan ada banyak sangat garisan yang equally spaced, and the distance between them boleh jadi per sentimeter, per milimeter, bergantung kepada soalan. Sebab tu dia kata n lines per unit length. Okay, contoh dia akan cakap dalam contoh lah kan, dalam kata nama dia kata 300 lines per sentimeter. So maksudnya setiap sentimeter itu akan ada 300 line. Setiap satu sentimeter akan ada 300 line antara mereka. And then baru you are going to see another slit. Okay, so kamu akan ada 300 line dekat sini, and then you're going to see slit. And then another 300 lines and then slit. And then another 300 lines and then slit. Dia boleh jadi juga kamu ada 600 lines pula. 600 lines maksudnya lines kamu jadi lagi tebal lah. Okay, slit kamu akan jadi lagi narrow dan semakin jauh daripada each other. The gaps here becomes bigger. So jarak daripada slit ke slit akan jadi lagi besar bila kamu punya number of line dekat sini menjadi lagi besar. The light that passes through the slit are coherent. So coherent source. So kita ada source dekat sini adalah seperti coherent source. Interference pattern is narrower and sharper than the double slit. Okay, so apa yang kita akan tengok, interference pattern kita lebih narrow dan juga lebih sharp compared to double slit punya interference. Okay, so special case diffraction grating adalah, untuk diffraction grating adalah you're going to laser and you're going to use laser to point on the grating, and then you're going to see lights. Apa yang kita nak tengok sentiasa adalah cahaya saja. So kita hanya akan ada constructive interference sahaja. We'll only have bright fringes being formed. Kita akan neglect that dark fringes. Kita nak fokus pada bright fringes sahaja. So ini adalah contoh grating kamu. This is your diffraction grating dekat sini. Okay, yang gap dekat sini, yang kosong ini adalah kamu punya slit. This is your slit. Yang the dark one here, is your lines. Okay, dekat setiap lines ini kita adalah berapa bilangan lines dia, 300 ke, 600 ke, or what so not. So you're going to follow your laser here. So cahaya daripada laser itu akan travel, the light is going to travel, as it reach the slits here, dia akan masuk dan dia akan diffract. Okay, mulalah berlaku the diffraction and so on. So after the diffraction occur, dia akan fall on different points and dia akan produce that light being observed. Kita akan nampak cahaya merah dekat semua tempat sini. Okay, setiap titik cahaya merah ini adalah maksimum ataupun kita panggil constructive interference. Yang central ini akan lebih brighter. Selalunya central ini akan jadi lebih brighter sebab intensity dia lebih tinggi. So the path difference dekat sini adalah sebanyak n lambda dekat sini. Alright, daripada second diagram yang dekat bawah sini, the path difference from wave 1 to wave 2 adalah sebanyak d sin theta. So kita akan guna the equation kita tu lah kan dekat sini. Kita akan ada ini d kamu, the slits difference yang ini, jarak daripada slit ke slit, itu d kamu. Ini adalah theta kamu, kalau saya zoom, ini theta. So path difference kamu yang ini, delta L kamu dekat sini, sama juga menggunakan trigonometri, iaitu opposite adjacent over hypotenuse. So kita akan dapat path difference delta L kita sebanyak d sin theta dekat sini. Alright, so d sin theta is equals to n lambda, sebab dekat atas ni kita dah deduce delta L adalah n lambda. Delta L is equals to n lambda. D sin theta is also equals to delta L. So kita equate dua-dua benda ni, so you're going to end up with d sin theta is equals to n lambda. Alright, so d dekat sini pula sama dengan 1 per n. This one, 1 over n. So you have to remember, d ni kena cari sendiri. Selalunya dia takkan bagi dalam soalan, awak kena cari sendiri. Contoh macam example 8 dekat sini, a diffraction grating with 600 lines per mm. Ini adalah n kamu. 600 line per mm. How do you write? Dia adalah kamu akan ada 600 garisan per setiap milimeter. 10 kuasa negatif 3. This is your n sebenarnya. Ini nilai n kamu. So nak cari d adalah 1 per n. And then do your max to find your d dekat sini. Faham? So selalunya dalam soalan dia takkan bagi d, awak kena cari d dulu menggunakan 1 over n, and then you can
find whatever dia minta lah dekat sini d sin theta is equals to n lambda. Boleh jadi dia nak tahu theta, boleh dia jadi dia nak tahu the wavelength ke ataupun the order itself pun lah kan, bergantung lah apa yang dia nak cari dekat sini. Alright, n kamu dekat sini can take any value from 0 to any maximum order lah, sebab central dekat sini adalah 0 maximum order. So dia boleh ambil n sama dengan kosong, n sama dengan 1, n sama dengan 3, apa saja nombor daripada 0 to infinity. Are we good here? Yes, miss. Yes. Okay, Yes, lepas tu kalau tak ada soalan, tak ada masalah, kamu boleh cuba buat dulu. Lepas buat kamu akan nampak apa yang kamu tak faham. So you will have to do example 8 and example 9 juga. So kamu ada 4 to 9 examples to be finished. Sebelum saya punya next lesson lah kan untuk tutorial kamu. Kalau macam BP15 malam ni kita ada kelas. Tak ada masalah. Cuba buat setakat kamu mampu. Malam ni kita akan tengok lah apa yang kamu tak sempat buat tu kamu boleh buat malam ni. Untuk soalan B ni, bukan untuk soalan B. Soalan A ni dia ada dua jawapan sebenarnya. First order dengan second order. Saya rasa second, ini satu jawapan, lagi satu adalah 22 point something. Saya tertinggal dekat sini. Dia punya angle dekat sini adalah 22 point something. So akan ada dua jawapan sebenarnya. So tertinggal satu jawapan alright, sekarang saya nak buat conclusion ataupun summary on chapter 8 before we conclude our class today. Saya nak buat summary dekat sini. Okay, chapter 8 adalah another, saya akan cakap chapter yang senang juga sebab, okay, kenapa dia senang adalah sebab dia tak akan tanya teori banyak. Apa yang dia akan tanya dekat sini adalah calculation. Okay, bila dia tanya calculation dekat kamu, you have to just simply decide what equation to use lah kan. Alright, so physical optics is all about interference of light. Apa yang berlaku dalam physical optics adalah cahaya akan interfere. Interference of light. Sebenarnya chapter 8 ni sama macam chapter 5 kamu yang saya cakap drilling. Okay, you have to do more question. Awak kena jawab banyak soalan, awak ulanglah jawab banyak soalan. You calculate and you calculate, awak akan mahir chapter 8. Sebab soalan dia, konsep dia sama saja. Cuma apa yang akan berubah adalah number of order ataupun cara dia nak tanya order itu untuk confuse-kan kamu. Itu saja. Okay, equation sahaja banyak. Sama macam chapter 5. Equation sahaja banyak. Dia nak tengok kamu pandai apply tak. Sebab tu drilling is the best thing for chapter 5 and also chapter 8 lah kan. Kalau kamu faham konsep lagi bagus sebenarnya lah. Okay, so physical optics is all about interference of light. Selalunya kita tahulah bila interference of light, cahaya itu akan interfere. Dalam SPM kita belajar dia akan interfere to produce constructive ataupun destructive interference. Kita akan ada dua sini. Constructive ataupun destructive. Okay, bila constructive maksudnya apa? Kita boleh nampak cahaya lah. You're going to observe any lights. You're going to observe lights, ya. Kalau destructive adalah no light is observed. Kamu tak nampak lampu lah kan? Okay, bila dia interfere, tak nampak apa-apa, dia cancel each other. Okay, alright. Apa yang bezanya daripada apa yang kamu belajar sebelum ni ataupun basic understanding daripada SPM, kita tak terus masuk pada apa jadi selepas interference, whether dia construct ataupun dia destruct. It's not about that. Kita start daripada kita kena fahamkan source kita itu jenis macam mana. For physical optics, it is all about interference of light, yes, but you must understand that how does the source started the journey sebelum dia reach a point to interfere. So kita kena faham dulu jenis source kita, iaitu type of source, before they interfere. Okay, sebelum dia nak interfere to produce constructive and destructive interference, kita kena tahu dulu jenis source dia. Dalam physical optics kita ada dua jenis sahaja, iaitu in phase ataupun anti phase source. Okay, apa maksud in phase dekat sini adalah kita tahulah crest akan bertemu dengan crest, maksudnya bila dua wave itu tengah travel, tak ada perbezaan fasa antara mereka dekat permulaan itu. Okay, ataupun anti phase dekat sini, bila anti phase dia akan ada satu naik atas, satu turun bawah lah kan. So akan ada perbezaan fasa dalam mereka punya wave travel. Dalam awal-awal journey lagi mereka tak bersefahaman untuk anti phase. Seorang naik atas, seorang turun bawah. Okay, kalau in phase dia sama.
sepahaman. Dua-dua naik atas ataupun dua-dua akan turun ke bawah. Itu adalah how the source started. Okay, dan kita tahu awal-awal chapter 8 kita belajar, kita akan ada dalam in-phase, kita akan ada konstruktif dan juga destruktif. Begitu juga dalam anti-phase kita akan ada konstruktif dan juga destruktif dekat sini. Alright, okay, sebelum kita nak tengok pada konstruktif dan destruktif dekat sini, bolehlah kita tengok dulu konstruktif dan destruktif. Kita tahu delta L untuk in-phase konstruktif adalah sebanyak M lambda. Untuk destruktif adalah delta L dia sebanyak M plus half lambda. Whereas kalau dia dah anti-phase, dia punya konstruktif delta L akan jadi M plus half. Sebab awal-awal dah tak sefahaman, maka bila dia konstruk dekat hujung tu dia akan dapat by half juga sebab awal-awal dah tak bersefahaman. Tapi kalau dia destruktif, awal-awal dah tak faham, dekat belakang pun dia destruktif, maka delta L dia akan cancel dekat sini, so kita dapat M lambda sahaja. Okay, according to nak fahamkan dengan apa yang kita belajar, kita ada belajar beberapa jenis interference. Okay, kita ada Young's double slit, kita ada thin film, kita ada apa lagi, single slit, lepas tu kita ada diffraction grating. So kita ada 4 jenis interference dalam chapter 8 ini. So apa yang saya akan buat dekat sini adalah semua 4 ini saya akan split dia into the type of sources mereka supaya kita senang faham dan kita tak confused. Dalam in-phase kita akan ada Young's double slit. Young's double slit dia punya source start with in-phase. Kalau kamu tengok dalam nota pun kat atas-atas tu ada dia mention untuk Young's double slit. Dekat sini dia kata the sources are coherent wave, maka dia in phase. Dia coherent, maka dia in phase dekat sini. Coherent, in phase. So kita dapat Young's double slit duduk di in phase dekat sini. Cuma untuk Young's double slit, dia punya equation dekat sini ataupun general equation ataupun apa yang kita nak cari adalah jarak daripada central ke a particular point. So kita akan ada equation of Y sama dengan delta L D over D kecil. Delta L ini boleh jadi construct ataupun destruct lah. Construct ataupun destruct. Kita tengok boleh dekat bawah, kalau construct ini kita substitute. Kalau destruct ini yang kita akan substitute. So tak payah hafal banyak-banyak. You don't have to memorize a lot. You just understand that Young's double slit jatuh dalam kategori in phase. Kalau in phase konstruktif dia M lambda, destruktif dia M plus half. Equation yang kita ada dekat sini adalah Y M lambda D over D ataupun Y M plus half lambda D over D dekat sini. Alright. And then next kita belajar thin film. Thin film dia boleh jadi dua-dua. Okay, thin film dia boleh jadi in phase dan juga anti phase. Kalau in phase, dia punya, kita tengok pada N dia akan semakin besar. N1, N1.5, N1.8. The N will increase. Kalau dia anti phase pula dekat sini, kalau dia anti phase, dia punya N akan increase dan kecil balik. N sama dengan 1. N sama dengan 3 contoh, lepas tu pergi balik N sama dengan 1. Okay, ini jadi anti-phase. So thin film boleh duduk dekat dua-dua. Dia akan duduk dekat sini. Ataupun dia akan duduk dekat anti-phase juga, tak ada masalah. Cuma awak kena tentukan dia adalah jenis yang mana dulu. N dia increase ataupun N dia increase dan decrease balik. Okay, untuk thin film pula sama. Kita selalu nak cari thickness dia. So general equation dia is all about 2NT is equals to delta L dekat sini. Delta L kalau construct M lambda, kalau destruct M plus half lambda. Sama juga dekat sini, kalau dia anti-phase, dia akan jadi 2NT, general equation dia adalah dia punya general equation akan jadi 2NT is equals to delta L. Kalau dia anti-phase, delta L dia dekat sini, constructive M plus half, destructive M lambda. Okay, and then next apa kamu ada adalah you belajar pasal single slit. Single slit dekat sini adalah memang anti-phase. Single slit adalah anti-phase. So single slit duduk sini. Single slit objektif kita pula nak cari apa selalunya adalah sama juga jarak daripada central bright ke a particular fringe. So general equation dia akan jadi Y delta L D over A. Okay, delta L kalau construct M plus half, kalau destruct M lambda. Okay, cuma awak kena ingat untuk sini M lambda ini untuk destruktif, M dia tak boleh jadi kosong. Untuk destruktif tak boleh jadi
kosong. Dia kena start daripada 1. Kenapa? Sebab central bright dia sangat-sangat lebar. Ini for dark. Okay, next apa yang kita belajar adalah diffraction grating. Diffraction grating dia dekat sini dia cakap coherent source. Okay, dia cakap dia adalah R coherent, maka dia adalah in phase. Kita kategorikan dia dalam in phase dekat sini. So ini adalah untuk case grating. Grating duduk dekat sini. Dalam grating pula apa kita nak cari adalah, okay, sebenarnya diffraction grating ni dia sebenarnya tak terjatuh dalam in phase ataupun anti phase, tapi dia exceptional sebab dia hanya ada konstruktif sahaja. So kita letak dia dekat in phase sebab konstruktif dia obey the in phase punya konstruktif. So kita letak dia dalam grating supaya mudah kita nak hafal lah. So too easy to memorize dekat sini. Maka kamu punya equation dekat sini, apa yang kita nak cari adalah selalunya d sin theta is equals to delta L. Dan juga delta L ini kita ada only for bright sahaja. Only bright. Kita tak ada destructive. So dia punya equation satu sahaja. Dia punya equation sentiasa d sin theta is equals to m lambda. Itu sahaja. D sin theta is equals to m lambda. Dia guna n lah, tak ada masalah juga. M, n benda yang sama, number of order juga. Cuma dia nak membezakan diffraction dengan interference, dia guna m untuk interference, n untuk diffraction. So diffraction of single slit, kalau kamu perasan dia guna n. Okay, ini number of order dia adalah n sebab ini adalah case diffraction, title dia diffraction. Diffraction grating pun dia guna number of order dia seperti n sebab dia adalah diffraction. Itu saja untuk membezakan interference dengan diffraction. Okay, tapi dia membawa maksud yang sama iaitu number of order. Okay, are we good? Itu sahaja untuk chapter 8, tak banyak pun. Kalau if you can remember which equation to use, you are safe lah. Chapter 8 tu memang dalam genggaman sebenarnya. Cuma kena faham, like satu English lah, you have to should be able to keluarkan the information dekat sini. Ayat-ayat dia tu lah nak fahamkan tu, itu satu hal lah. Alright, ada apa-apa soalan? Macam tiada, Miss. Tiada, Miss. Ada lagi ke tu? Pada tidur? Ada Miss, ada. Ada. Lagi Miss. Ada, Miss. Okay, kamu cuba buat example 4 sampai example 9. So we'll discuss that in our next tutorial. Itu sajalah untuk hari ini. Thank you very much. Okay, thank you, Miss. Thank you, Miss. Okay. Sama-sama.